Siphesihle. Ma? Siphesihle uvelaphi? Bengibona nje. Oh, Siphesihle uyandihlaza kule lali mntanam. Abantu bathi uyintombazana enjani enyuka isehle esitratweni Siphesihle. Ma. Ngicela ukuhamba ngiyolala ngikhathele anginaso isikhathi sokuphikisana nawe namhlanje ngiyacela. Please. Vele ungeke uphikisane nami emzini wami Siphesihle. Andiphikisani nawe ndiyakuxelela. Kukwam apha Siphesihle. Umnqweno wam mntanam kokuba ufunde ukwazi ukuzimela sele ndingasekho Siphesihle. Andingosimakade weli lizwe. Andizuhlala ndikhona. Mama, please. Ndingasekho. Siphesihle hlukana nokundikhwaza xa ndithetha nawe. Hlukana nokundikhwazela xa ndithetha nawe Siphesihle. Mama uyayazi into engiyifunayo. Yes wena uzawundikhumbula wena Siphesihle. One day uzawundikhumbula wena. Ngenhlonipho enkulu ma, ngicela ungiyeke ngihambe ngiye ekamerweni lami. Please. I don't have time for this. Ixesha uzoba nalo nini Siphesihle? Unexesha lokuhamba esitratweni. Siphesihle subheka phaa ndithetha nawe. Hey dadewethu. Cha bhuti. Hayi okubupheka ngoko. Hayi. Ndihamba. Kuleyo mntakatata sezibile zagqiba. Hey. Ezininzi. Ndihambanga ndihambanga dadewethu. Sekushoda nje ezinzenza kumntu. Hey. Oh hayi. Hey ke dadewethu. Kuyo yonke le nto yenzayo ke ingase dadewethu iqiniseke ke nalapha ezifundweni. Kutheni uzawutsho loo nto namntakatata? Hayi, hayi, hayi dadewethu. Ungabi naxhala hayi akho nto loo nto imbi. Qha besendisitsho nje ntatata ingase ungandiphoxi. Ingxaki yomntakatata uyayazi uba ndingumntu ohlele ugqwesa kwalapha ezifundweni. Hayi ndiyakwazi, ndiyakwazi. Nto nayo ke dadewethu kwezi zaqhwithi zalo mhlaba. Ingase ke noko uthande uqhula ukunyathela dadewethu. Hayi mntakatata into endikuthembisa yona mna inye nje kuphela. Ukupasa kona ndizawupasa yaye ukuphumelela ndizawugqwesa mntakatata. Ewe. Kuba kaloku into endiyibonayo apha ekhaya ixhomekeke apha kum. Nawe Kuba uyabona, nawe lo nawe uyabona. uxhomekeke kulaa matorho wakho. Yaye kona kona fanele sizimisele ngakumbi. Hayi. Ndizawubhinqa mfutshane ke mntasekhaya ndifunde ngakumbi nje ndingabi nako ukuyoyika yonke le nto. Ewe dadewethu, hayi nam ndizawuzama dadewethu apho ndibamba khona. Ze nam ndizokwazi uba ndikwazi ukuncedisa ndiqhubeleke nezifundo. Ndingavuya kakhulu ke mntakabhuti. Kuba uyayazi uba akekho omnye umntu ozondixhasa ngaphandle. Ewe dadewethu, Loo nto hayi, nawe uyabona ukuba sizobabini nawe apha endlini. Hayi loo nto leyo ndiyabona uba uye ukukhula ngoku. Mawethu. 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 Ma. Yini mntanam? Kunini ndikubiza? Kwenzekani? Wangathi ukude ngokucinga. Hey, mama. Khathaza le nto yam yangaphambili mani. Ndithi ndimdala ngolu hlobo bendizohlulwa kondla umntanam. Bendisesendlini yasekhaya ndihleli nomamam. Ndihoywa ngumama le age ndikuyo. Oh, yini mawethu mntanam? Bendithethile nje nawe. Yini? Nditshilo nje nento ndathi izawulunga. Mna ndiyayibona imizamo yakho. Uzawufumana umsebenzi mntanam. Kuzolunga. Icebo lizozakha. Andiboni ngelo hlobo mna mama. Uzawuthola umsebenzi mntanam. Kudala, kudala ndizama mama. Suyeka wena hamba uzame uzame. Akukho lula ufumana umsebenzi. Kodwa uzowuthola ndikhona mna. Ndingakuwe. Sithembe ngolo hlobo ke mama. Kuzolunga mntanam, kuzolunga. Mayingakuphathi kakubi le nto. Mayingakuphathi kakubi, kuzolunga. Siphesihle. Siphesihle. Mntana ngicela sithethe. Siphesihle andiyithandanga indlela othethe ngayo nam izolo. Siphesihle ngeke kuze kutshintshe ndingumama wakho. NdinguThixo wakho Siphesihle. Wena uThixo wami. I mean like ukhona uThixo ofana nawe. Mama. Uyayazi into omele uyenze. Ungazange uze uyenze le nto leyo. Siphesihle, ngeke uzu-understand, ngeke u-understand. Uyazibo? Uyazibo? Manje into oyaziyo uhlezi ungithethisa njalo. Make me understand ma, make me understand. Ukhala kwakho ngaze ungisize nganix mina. I want to know where my dad is. Ungangitshelanga leyo nto. I won't behave myself. Njengoba ngitshela ke mama ukuthi yabona uma wethu ne angimazi manje umfana it's like une magic touch ungenza ngifile different yabo. So ngendlela engimthanda ngayo Nkosi yami oh ngisho ngilele hlezi ngiphupha ngaye like everything is about him. Hey, ndiyakuthanda. Hayi uyakuthanda shem. Ah, kaloku naye. Khethe sike sithethe ezibalulekileyo ngoku. Simnike aside uma wethu. Ngoba uyaqaphela kakuhle. Hey ha ah. Apha ezifundweni wehlile baphinde. And kuyathethwa botishala yazi ngawo. And aniyithandi loo nto. Nandi ngiyacela. Uyathanda ukukhipha umuntu emudini please. Ngicela ungangikhiphi nje. Ngicela sekele indaba yesikolo please. Siphe, Uyabona ama lecture esikolo angiwafundi njengamanje. Siphe, uloko wena wedwa nje. Masihleli sowu-two, asikhe sithethe ngezikolo. Nandi please ngicela ungiyeke indaba yama yabo yeyikolo man. Hawu yini kani inkinga yakho? Hayi bo Siphe. Hawu. Hayi bo Siphe. Hayi hayi hayi. Mina ngicela uzongijabulela ukuthi I'm in love. Oh konje sengikhohle ukuthi wena kaloku ushimile. Mntakamama, noko ngoku umthwalo uyavakala emagxeni kum. Wazi sisi ukondla wena, ndondla uma wethu, nosana lwakhe. Uma wethu umdala sisi, makafune umsebenzi. Mamela Mankwali, ndiyayazi imeko ojongene nayo mntakam, kodwa singathini pha ngaphandle kwakho? Sisi, iingxaki zam zimile ngenxa yeengxaki zenu. Andikwazi sisi, and ngoku I've had enough. I've made up my mind. Ndiyakucela Mabhukula, ndiyakucela. Dadewethu, unento engayithandiyo apha dadewethu. Yinto nto ngomthathatha. Lo tshomi wakho Ungubani ngomthathatha? nanku nanku ngumntana ohamba naye nguSihle. Siphesihle manje. Yena kanye. Eyi, dadewethu. Le ndlela endimbona ngayo laa mntana dadewethu, uza kutsalela emva kwesifundweni. Heyi bhuti wam, yazi nam loo nto leyo yinto ebendikhe ndathi nje uyiqwalasela kancinci. Qha ke ngoku ndiyonqena ukuhlehla umva. Kuba kaloku sisuka kude wena nalo mntu. Dadewethu, atshomi wakho lo akakuncedi nganto. Atshomi wakho nguhamba nje apha esithubeni. Uza kutsalela emva apha ezifundweni dadewethu. Hayi Ngendlela embona ngayo ngoku, uzuyiqaphele loo nto. Ndiyacela dadewethu khawuke urhoxise unyawo phaa kuye. Hayi ndizawurhoxa bhuti kuba ndiyambona uba nalapha ezifundweni yena ungumntu ongasazifuni ncam. Andazi uba kwenzeka ntoni. Utshintshile uSiphesihle. Uyayibona? Hayi utshintshe nyhani she. Hayi ndiyacela dadewethu, khawubuye umva phaa kuye. Khawuyeke nje ukujongana naye, ujongane nezifundo kuqala. Hlukana naye phantsi nje bhuti wam kuba ndiyambona ndithi sendithetha naye abe ngumntu nje lo ongathi ungumntu onenzondo. Andazi uba kwenzeka ntoni ngoSiphesihle. Hayi ndiyakucela. Hayi ndizohlukana naye bhuti wam. Ndicela mntakam. Ndizohlukana naye tu futhi. Inyanga edlule isiphelile and angiyanga ngama-period. Tela ukuthini loo nto ke ngoku? Mawethu ngimithi ku-obvious. Yho. Umithiswe ndim ke ngoku, njengoba uxelela mna. Mawethu uchaza ukuthini mawuthi ngimithi? Obvious kanti ngilala nobani ngoba ngingumuntu nguwe kuphela umuntu engilala naye. Kwazelaphi mna? Yho. Mawethu ngicela ungake nje ucala ungihlanyise ne. Uwena umuntu engijola naye and uwena umuntu engilala naye so manje ingane yabani eyakho. Usithemba kanjani loo nto uba ngumntanam? Uchaza ukuthini mawusho njalo mawethu? Uyakrexeza mna. Hayi, hayi. Mawethu ne? Hayi. Wangithembisa ukuthi uzoba khona. Uyezwa? Angazi ke manje ukuthi ngoba sewuyabona ukuthi umoshile usufuna ukushiya mina ebishini. Mawethu mama awukwazi ukuyenza kanje lento. Wangithembisa ukuthi uzohlezi unami no matter what mawethu. Ayingomntanami kodwa lo lo ngisongayo. Mawethu uyenza kanjani into enje kimi? Mawethu wathi uyangithanda. Mawethu ngiyacela sithanda sami ngiyacela. Mawethu please. Yeka. Yeka. Sipesihle, kwenzeka ntoni mhlobo wam? Awuhoyi nje, kwenzeka ntoni? Yho, Nandi. Nandi kuboshakele. Kwenzekeni mhlobo wam? Nandi ndipregnant. Yho. Into ezuza ubuhlungu ne. Yho, ukuthi uma wethu uyasiphika lesisu. Sipesihle, ndandingakukhuzanga nguma wethu. Sipesihle, ndandingakukhuzanga nguma wethu. Nandi, I need you as a friend njengamanje, okay? Angidingi ukuthi ube solungilecture, wangikhuza fine ngiyazi but sekwenzekile manje. Ingxaki yakho wena Siphesihle akufuni umamela mna. Ulokhu usithi ndiyakulecturisha. Ma ndikubonisa Siphesihle indlela emawenze ngayo, uthi ndiyakulecturisha. Nandi, ngicela ukuthi manje uze neplan mhlawumbe ungisize ukuthi senza kanjani because yabo uma njengoba singezwani naye kanje uzongibulala yazi Siphesihle, ukuba bekuthiwa umamele mna as tshomi yakho, wandithatha as a friend le undibona ndiyiyo ngoku. Ingxaki yabo ngoku awusandiboni noba Nandi! Awusandiboni uba Ngicela ungangilecture Jo. Hayi ke, hayi ke. Ngicela ukuthi ungitshele ukuthi ngenze njani yabona manje ngiyahlanya ngisangene. Bethu, ndizothini? Ndizothini kubo? Dala ndakubonisa Siphesihle. Dala ndakubonisa. Ngoku ngoku usengxakini uza I thought you were my friend Nandi. Hayi ngasubona ukuthi hayi suka Siphesihle. Hayi suka. Ngasubona. Mama ndiyahamba ngoku. Ufike apho ndidinwe khona. Nditshilo sisi, ndathi iingxaki zam ndidinga uwazimisa ezingxakini zakho nonyana wakho nomzukulwana wakho. Mna ndinakwanto endikwazi ukuzenzela yona mna kwani. Yima kaloku Makwali, yima sithethe Makwalomhle. Andizukwazi mntakamama, andizukwazi. Besithethile nje Kwali, sisi. ndifikelele Yini esigqibeni sokuba Makwalomhle? ndiyahamba. Besithethile Nkwali, nje. nitya mna apha ekhaya. Ndize niye endlini encinci Nkwali, kube ndim. Kodwa uba wethu Sizothini mntakamama, ukuba sizothini? Ndondla yena, ndondla umntanakhe, ndondla nawe. Uyazama Uxolo, mawethu, nam Nkwali. ndizomququzelela. Uxolo, Yini mntakamama? Yini? Esikolweni kuhambe kanjani na ntombi? Angikhulula mama yabo esikolweni. Yonke into i-right ngiyakuthembisa lokho. Kuright nesisi. Yazi Siphesihle, injongo yami vele mntanam kwakukufuna ukukubona wena ungugqirha ophuma izandla. Hayi Siphesihle uright? Kwenzeka ntoni kuwe? Ah, lutho ma ngi-right awu. Ngi-right mama. Alright, okay. Okay, ke sisi. Ndithi mntanam wena. Ah, Siphesihle. Uright kodwa. Siphesihle. Siphesihle kwenzeka ntoni? Yhu. Siphesihle kwenzeka ntoni? Siphesihle. Molo mntathatha. Usuka apha. Hayibo mntakatata, nditshilo nje uba ndisincwadi kuSiphesihle. Andikukhuzile ngalo Siphesihle kodwa. Mamela ke mntakatata, bendingasi kuba ndisiya kuye, bendisele ncwadi yaye bendiyomphuma unomphelo ke ngoku. Yaye ke umntakatata, yho, uSiphesihle undiphoxile. Hayi, undiphoxe nyhani. Wenze yokugqibela, uve wamitha uSiphesihle kodwa kudala ndimyala, kudala ndimyala uSiphesihle mntakatata. Hayi. Xa unjalo ke dadewethu uba kudala ubuyomphuma. Hayi ke, ndiyavuya uvuya ngelo mazwi. Mntakatata. Asosibe sekugqibezela nezitya. Hayi mntakatata, into Siphesihle. Mawethu. Ngicela uze apha endlini. Funa sithethe. Funa uxolisa. Okay, sithando sami. Ngiyeza ne? Okay. Siphesihle uyaphi? Uyaphi Siphesihle? Siphesihle? Baby. Yebo sithando sami. Ngicela nikubize apha yabo. Ndifuna ucela uxolo ngoba ndiphike umntana. Yabo. So ngoku ndifuna uyazi uba hlala nikhona for umntana wethu. Funa ndikhona for nawe lonke eli xesha uzobe upregnant. Ngiyabonga sithando sami kakhulu ukuthi uyicabangisisile yonke le nto because bese ngi-stressed mina. Ngakhululeka baby, ngikhona mina. Eziphinde yenzeke loo nto. Ngiyabonga sithando sami. Afuna ukwenza into yokutsala. Yeah, ngiyayijabulela. Sesihle ntoni ngxaki? Sibuhlungu. Utheni baby? Sesihle. Kubuhlungu. Sesihle. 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 Mama usufakele edrinkini. Akho nto ndenzileyo Sesihle. Sesihle. Mama usenzeni? Umntanami. Niyeke. Niyeke. Usuyangithanda mawethu. Why wenze le nto? Uyenzeleni le nto mawethu ngikhuluma nawe? Uyenzeleni le nto mawethu? Umntanami.